Martin Allik 200 rinn oli väga võimas ujumine, aeg 2.11.96, et see on üle 2 sekundi su isiklik ja samas ka Eesti juunioride rekord, et kirjelda palun ujumist natukene. Üritasin iga 50 ujuda kiiremini ja see oli hea, et ma suutsin 3.50 pingutada. Lõpus on kõuda ka veel. Hästi läks. Et taktika oli selgelt paigas ja täitsid taktikat, oli nii? Jah. Treeneriga arutasime, et iga 50 proovin nagu tempot tõsta ja aega nagu kiiremas teha. Õnnestus väga hästi, et kõrvalt vaadates olid esimeses aja peal kuskil 6-7-8 pigem lõpupoole ja tegid väga võimsa tõusu just viimases aja peal vahetuse teiseks, et jõuvarud olid hästi jaotatud, aga kuidas lõpuni jaksasid? Hästi jaksasin. Ongi võib-olla see teine pool, jah. Et ma ei ole vist sprinter, et 100-200 võib olla minu oma. Sellest võib järeldada küll seda, et Eesti rekord on nüüd ainult 2 sekundi kaugusel, et millal seda võtma lähed? Eesti rekord on 2.07. Ja, et no aasta pärast või 2 aasta pärast proovin. Jah, tõesti, et 4 sekundit, et see on sekund 50 peale, et see on vist päris kõva amps. Ja ma arvan, et 2 aasta pärast ikka. Aga see on sihikul. Jah. Aga väga hea ujumine oli, tubli. Aitäh!